Сассада эрдеттен Улуус киинин болоссаттара онна сквердере кырачаан оголорунан толла. Оскуолаҕа барогун быйыл аан бастан атыыллар кырачааннар төрөппүттерин кытта бэрт сэргэх тэрээһинге кытыннылар. Улууска биллерилибит туризм сылын черчетинен кэрэ бэлиэ сирдэринэн экскурцияга сырыттылар. Лампа не студоев, Өксөкүлээх Өлөксөй, киинин атыылаһарга. Ытык кэрэ бэлиэ сирдэрин көрөллөрө, үйөрөтеллөрө, кырайдахтарыттан бээлерин эттерге синере хааннаргар, өйдөрө сынаалары иңереллери Улуус туһалаах экскурсия бола турар. Бүгүн дьиэ кэргэн күнэ мен эттааппын толлу быйыл Оскуолаҕа үйрөнө киирем. Улуус киинин сетте хуянын быйыл бутерячыларга анаммыт Ытык Таатта литературuna аян Өксөкүлээх Өлөксөй атынан искиберге түмүктенне. Бебеһи дьиэ кэргэн бес оҕулаахпыт. Бу кыраҕо быйыл Оскуолаҕа киирде. Маннык тэрээһин буолбута сүрдээх кырахсыбыллаах. Бу баһалыктан эгарда соруктутан турал. Онтон Улуус далтатын актабай саалагар эдэр ыалларга же тутталларга онна атыылаһарга анаммыт сертификаттары туттары жоллоох түгенэ уонага сыылга тоскойда. Бу хаттинын отто биһи бэбит же туттары хыжабыт, сирдэхпит. Үс оғондан баран атта улахан оғыс же туттары бит болгостуронна энди кудук өтүкөлгө. Үс оголоох Никитиннер туора көөлөктөөхтөрө. Ыаллага баһалыга землестейдер иделээх. Иелере английскай тыл учуталар. Билиген аймактарын жетін уларстаналар оллар. Жол уята буолар бэйэ бас билер жетін туттар ырасынаалара олуққа кииренер эреттен үөреллер. Эдэр ылга бу билиңи үйяга орун көмөлөөхти ханыбыт. Онна тох же туттон багара же атыылаһын багара жоннорга элбах возможность бар болла. Онна билиңи үйяга маннага эдэр көмө бара олусуй. Бу курдук же кэргэн күнүн бэлиэ түгеннере хас бирди көмө туппут эдэр ылга. Бэрт сэргэх хаян кырачаан кыттылаахтаргар өргө диэри үтөй дебил буола сылжа турдага. Вера Матвеева, Василина Кентьев, Саха телевидениете, Таатта.